Tuh, kita mari wonten ing wisma. Da nén malu demen nah, da nén malu liang. Iya, iya, teki. Brahmana winu bajra wipraya, ataning sila wikrama. Eh, Bang Tawang Déwa né. Brahmana windu bajra né, Bang Tawang Déwa né bakal kencut antiang Déwa. Bang sisa palilaksana. Apa pelih palilaksana di Déwa né? Pangawi rugena ikanang jagat. Ayu ini di bumi ini. Apa bapak? Sampun paweh panugrahan ring Hyang Kaya. Ah, mapan bobok Déwa suba maan panugrahan ngaku-ngaku betara nya Déwa. Panugrahan bos cangkat mangkat. Kamu dia. Nistaning ista kita panyurti menadi Durga Berawi. Dong di rupa di Durga Berawi. Pih. Duh, ai, gem deh, oi. Lamakane kasih jeng. Kacinemah dening sisian itu. Oh, banyak sembah ke sisian-sisian Déwa, pakanan Déwa Betara tuh. Yukti bobab tinggal ikut. Nah, ini sombong Déwa tuh. Saja bobo Déwa. Kita ngelarakan aji calonarang. Eh, Déwa ngelarang aji penyalonarang. Ya, ya, teki, ya, tesirit. Brahmana sampun kawruh ring kawisayan. Né Brahmana pokoknya nawang apa kesaktian Déwa, pokoknya bakal baca. Apa ngaran calonarang? Apa né madan calonarang, pang tawang Déwa? Apa madan calonarang? Ca kinaraning celatik. Ca celatik. Celatik. Yo, kinaraning itu. Nah, itu apa? Betul, Bos. Sehingga kena api, api? No, tinaraning itu. No, tinaraning itu. Lo, tinaraning itu. Nah, ah. Apa ngangau, Ci? Pamit menterang sejati. Pan, ayah. Ayah apa ya? Pamit dulu, jak. Sak saja. Kepus, kepus lima. Tumben pajenengan benone pesu. Nggih, sapunapi? Yata iki mangaran Ki Tadah Bang. Ki Tadah Bang. Napi artine? Napi sane mawasta Tadah Bang? Tadah. Tadah, berarti. Amah. Bang. Bara. Tadah Bang, amah bara. Ah. Napi, napi? Amah bara. Duang tiban mara tumben ada nak ngalih panu. Oh, kan amah bara. Man, apa kehormatan nampah sira Diah Ratna Kama. Ah. Bang taen pesta bin mani di banyak. Bang taen Ratna Kama tetanus. Bapak suba tuun level 3, bilang. Tahun baru langsung kita lawar dia. Lantas ada. Ya. Besok kan jiwanen anak ketap. Titiang jadi natasan. Iya. Ah. Saksani. Wah, lekas tadi mako. Melekas tadi di sound system. Dari itu. Nih, udang itu sekali. Nih, kok tumben nganten. Apa juga cara? Kata sih, kata sih. Ya, oh, ya, mereka. Iya. Bani. Oh. Saksana. Aduh, aduh. Niki sampun. Iki nih. Aduh. Apa nih? Aduh. Apa? Sing punya apa? Mau obat tuh, mau obat tuh. Iya, titiang dadi lemah matah, talurin napi. Celaka. Iya. Sampun anur tirupa tusira. Ah. Sampun ngelaraken aji pangiwa Luh Nesti Naranjana. Nglarang aji pangiwa Luh Nesti Naranjana. Bibi. Sampun nyumah mider buana, buana orang ring gringsing. Wah, suba nyaluk sandikala peteng kelawan lemah ini. Nih, Bong, ada sandikala. Di tabuan pater pos matan nyomalon telur. Oh, apa artinya? Ratna Kama. Yatna, yatna kita ngemong jiwa pramana. Wéh! Melah-melah jani ngisi angkih Déwa jani. Ah, kéto, Bang. Yayate Ki Brahmana Windu Bajra. Mapan sesuunan tiang Sang Hyang Brahmana jani kal mancut angkih. Yata brasta sing jani. Yén sing mati Déwa jani, pocol tiang dadi Ratu. Ratu. Yén sing waké cager, dukapan bani nyejek natah nyainé dini di jagat Cemara Ngasem. Cemara Ngasem. Ah, ya, sing mula cager sing nyidang kal mai, dua hari mai ke jagat Déwa ini di jagat Cemara Ngasem. Toga kena sisianta bersama. Kuda Déwa ngelah sisia, kuda Déwa ngelah murid. Kuda Déwa ngelah sisia, hati-hati, udah mai, udah. Pang sepalang nih, Brahmana pang sepalang lawan. Kadéna Brahmana pangéténgan. Kadéna pangéténgan, kadéna ulah-ulah nih. Kadéna pangéténgan. Padahal di selain sih. Udah saja. Wih, Ratu Gusti Patih. Gusti Patih. Aing, aing api mau kutus di Ratu. Kebos, salah kebos. Ratna Kamba mangkin kanan. Eh, eh. Pastakan. Ratna Kamba, Déwa. Wantian kereda di kalaman Brahmana Windu Bajra. Ah, lurus, satu, lurus, lurus. Jak tebak langsung, jak tebak. Nah, kosong. Gusti Patih. Ratu Brahmana. Ini Ratu, mikir dia kata kata. Makelo ni itu kayaknya nginep itu ya. Wong curhat dia di dhuwur. Ah, jadi boleh. Ah, ini, ini sesuatu dengan dia Brahmana, ya. Ayo, ayo, Iya, kok. Isi Agung bersama. Merampé, merampé, merampé. Tut sira ibu kemang.